di negara di mana nang bercahaya kubur, kubah ganal. Nang di sana ada Syekh Abdul Somad Jagau, di makam sana ada Syekh Yasin, Syekh Azhari, Kiai Haji Khalil, dan masih banyak Tuan Guru Haji Yusuf. Nang bahari jer guru ulun, Guru Haji Saprudin memadahi dulu bila malam Jumat timbul tarang ke atas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi bismillah alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Astaghfirullah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Karamat yaitu pada segala aulia illahi dan ulama dan salihin, yaitu seperti perjalanan yang jauh menjadi dekat dan mudah, dan mudahnya berburu ikan dan binatang daratan menjadi jinak mudah dipanggil. Nah, yang ketiga, perkara yang mungkin bagi Allah tasarah haja, Allah ini bisa memberikan karamat kepada orang wali-wali. Wali seikong, waliyah binian, wali lelakian. Aulia itu wali-wali jamak. Di benua kita banyak baisian wali, khususnya di negara ini banyak wali mastur, nang kada ketahuan. Nang mana karamat ini bisa terjadi pada wali-wali dan ulama-ulama dan orang-orang yang salihin, baik babinian atau lelakian. Seperti perjalanan yang jauh menjadi dekat, nang jauh jadi parak. Siapa wali nang di negara? Surgituan. Surgituan dulu ketika Sidin hendak ke Mekah bahaji, maraan bakapal dintakala bakapal. Kenapa kapalnya ini tegana dakaram lalu dibuang berataan? Ada nujumnya bahari. Bila kapal ganal tu ada seikung nang ahli nujumnya, ahli bintang, ahli ramal dan lain-lain, nang menentukan arah kapal. Lalu ringkas cerita digulak siapa nang dibuang ke laut. Tapi pilihlah siapa? Surgituan Syekh Muhammad Thohir. Ringkas ceritanya Sidin dibuang, ditimbai. Ringkas cerita diselamatkan, ditolong, bertamuan dengan Nabiullah Khidir alaihissalam dan Datu Sanggul. Nah, pahamannya apa yang kita ambil di sini? Siapa nang hakun dibuang di laut? Hakun kah? Hah? Jangan dibuang di laut. Ya kalau dibuang perasaannya gin kada hakun. Ya kalau kada hakun perasaannya dibuang kada hakun. Lalu nyata tapi yang kada hakun lo dibuang di laut. Tapi nah, kalau pandangannya ke depan, beimbil-imbilnya kayak ini, ikam hakunkah kami buang di laut karena ikam betamono Nabi Khidir? Hakun kada? Di hadapan, ada harapan diberi orang kayak gitu, tunggalnya hendak nyaman. Ya kalau seandainya tahu dibuang di laut bakal betamono Nabi Khidir, kada perlu dibuang pian yang bercabur berdahulu. Jangan pian bercabur demi ini bangkak kan. Maka di laut tuh punya rahasia. Jer guru ulun, bilanya di selatan ujung lautnya tuh pantainya itu andaknya itu dia nang disebut ya Ratu Pantai Selatan. Ujar guru ulun wallahu alam sudah Islam sedin nih. Karena waktu berpengantinan ada mengirim undangan nih. Ratu Pantai Selatan berpengantinan, beundangan gaul jual ya ratunya. Untung kan mengirim undangan lewat WA. Klik ya. Bila utara itu Nabi Khidir. Nabi Khidir.
Inya kan Nabi Haidir diantaranya muslimin muslimat nang meninggal di kapal itu di apa ngarannya, di kuburnya kan ditimbai ke laut. Jadi kena Nabi Haidir nang menguburakan, untung kalau orang mati di laut tah nang beiman bang lah, kada beiman dimakan paus juga. La ilaha illallah. Nah jadi ringkas ceritanya Sidin Bahaji kalau siapa nama membawa? Datu Sanggul. Buliknya pun diatarakan Datu Sanggul. Orang belum datang yang datang. Nah ini ngarannya ilmu melipat bumi. Melipat bumi. Di antara ilmu nang dimiliki oleh wali Allah. Nah ini harus saja terjadi nang kayak ini. Boleh-boleh saja terjadi nang kayak ini bagi walinya Allah subhanahu wa ta'ala. Perjalanan yang jauh jadi parah. Siapa lagi di negara Muallim Syamsuni? Tahukah Muallim Syamsuni? Untuk hatuhan ini tahu bisa berguru. Lu beritahu sidin. Muallim Syamsuni itu ulun dikisahkan oleh supir sidin Muhammad Rijali ngeren. Sama-sama Muallim Syamsuni keturun Datuk Kalampayan, supir nih keturun Datuk Kalampayan juga. Waktu itu motor Sidan Bahari, ulun lupa ngaran mirik motor Sidannya. Kenapa ada alat yang kada ilku? Ngapa kasih menyambet semua mati? Lalu ketika alat motor itu mati, kada mau hidup, maka direntawan. Lalu ujar supirnya, Muallim Syamsuni, kayak apa kita nah? Apa aja Sidin? Mati nang ini nah. Ilku kang apakah pokoknya sejenis kayak itu nah? Iya kah Haji Sidin? Maka habis nah, kada lagi kita beisian cadangannya. Tak korhing Muallim Syamsuni. Ayah. Santai kita matai aja Sidin. Berdiam Sidin. Bacaan Sidin. Bacaan buka Sidin pang. Padahal jadi supir itu kadeda benda dalam buk nih tak. Diambilin nang ini kah nang ikam cari. Padahal nitu ada mungkin ada aja supirnya. Ada pasang hidup jalan. Insyaallah tabarakallah. Ini orang alim, Muallim Syamsuni itu karamat Sidin tak? Karamah Sidin. La ilaha illallah Rasulullah. Ulun pun ketika mendengar karamat-karamat yang demikian, takun aja supir ulun. Andut toh. Ya. Kami maghrib itu lewat sudah. Julun sampat kada kita ini majelis di Bangkau malam Rabu. Habis undangan dari Palangka. Sampatkah julun? Ujar supir kada sampat guru suruh guru Sarwani gin mengganti ya kan? Kada sampat. Ayo kada sampat. Tapi kita beryakin apa? Ada wali-walinya Allah. Coba bang kita bertawasul orang wali. Kita guru jam 10 hanya sampai aja supir. Supir kita kau menghitung 7, 8, 9. Kawannya menghitung. Karena apa? Karena masih posisinya perjalanan 4 jam hanya sampai. Ayo kita sembahyang belum guru aja. Ya sudah. Tawasul lawan wali-walinya Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah 8:30 sampai. Nah ini membuktikan bahwa bubuhan wali itu ditawasuli bujuran membantui lawan kita. Jadi banyak ini karamat dimiliki oleh para wali-wali Allah. Dan ulama-ulama yang solehin tadi ya, perjalanan yang jauh menjadi dekat. Guru sekumpul itu sudahnya. Alah, guru sekumpul tuh ini ngapa aja? Bumi dilipat, melipat bumi. Kalau Tuan Guru Haji Ruslan kainya kai gepar, itu lucu lagi. Sidin hendak khutbah,
Ketika Sidin hendak khutbah, kan orang khutbah itu kan betungkat sunatnya, ya kah? Kenapa tungkatnya kadada? Hadangi Sidin, aku mau ambil tungkat. Sidinnya begana. Apa nang terjadi? Mulai rumah Sidin tungkatnya tirabang, kama sigit datang tirabang tungkat. Nah, caranya kita nang kayak ini lah. Tinggal duit hadangi jah. Aku mangio tirabang duitnya. Caka. Ada harapan. Sudah mahayal macam-macam. Allahu Akbar. Dan mudahnya berburu ikan. Nah, bahari mencari iwak nyaman. Bahari mencari iwak nyaman. Mun wahini pian ya Allah. Arwah kai ulun. Sidin bahari beguru lawan Tuan Guru Haji senyum. Bini arwah nini bini Sidin mengisai beres di panci beri mengisai lah mengisai imbah itu maandak di dapur tukupi Sidin turun ke betang nasi belum masak itu hibak sudah sagayung iwak. Nah, nyamannya bahari mencari iwak. Wah ini pian cubai ulun kawa pian bemasak di kusmus ulun turun pada rumah bulihi segayung cari iwak ngkar iwak karing tenukar lah. Syekh Ismail ya negara ya sini orang Halabio bebini orang negara karena sayangnya Datuk Syekh Muhammad Tahir lawan Sidin dijuduhakan murid nih lawan anak murid nang bebinian. Ya Allah Rahman, bahari di negara ini bila anak tuan guru nang maambil tuan guru juga dijodoh-jodohakan tak rami bahari. Wah ini kedah hakon, ini bukan zaman Siti Nurbayah aja. Mbah Pang, ini zaman Siti Juliha. Surgituan kan kada berenakan. Lalu besin anak angkat binian. Nah anak angkat binian ini alim. Dila jadi Sidin mengaji ahlul ma'rifah. Nah jadi nang bebinan ni waliyah nang lelakian ni wali juduhakan Sidin apa habar anaknya alim bertuan wali kalau anaknya maulah harimau berenak kucing maukah kucing berenak harimau maulah mun mau cobai ulah ni gurunya wali murid lelakiannya wali nang binanya waliyah kawinakan wali anaknya keluar. Ini keuntungannya Syekh Ismail. Ada di antara muhibbin Sidin beilang membawa akan iwak pipih bahari rami kalau pipih lah. Ulun ketujuh bentar bila pipih itu nang katujunya itu ngap mengarnya. Nah kalau saya sampaikan kena pian matahari itu sakin. Tiwas. Nengaran murid ni mah ilang bahari itu kada kaya wah ini bebintur behunda bahari itu bejukung saraba bejukung bahari alat transportasinya guru danau aja tuh barisin bejukung dia dah ke makam Surgituan tas di tengah malam sin almarhum guru danau tuh datang kenapa imbaya angkat iwak tadi nangaran pipih itu genal loh genal maka dipilihkan baya diangkat di betang anak ke rumah sin membuat melacung begegah pipihnya hilang gugur ke sungai. Datang ay nangaran murid ni minta maaf guru lah ulun tadi hendak memberi pian iwaknya melacung guru minta rila ulun tak koring aja Syekh Ismail sehingga ada banyak pandir turun ke batang naik membawa nini ya Haji Sidin pipih nang ikam hendak menjorong dia aku bebulik si pipihnya coba binapa nang kayak ini yuk kiau Sidin iwak aja maasi lawan orang wali pian kada maasin orang wali jadi iwak sok abu juru kola bebulik si pipih nih udir si pipih lebih baik aku mati dimasaki dan dimakan oleh orang wali nyata digunakan untuk ibadah daripada aku mati di satrum. Aku buaya aja pipih baik aku bebulik orang wali lihat ini bukan negara lah. Masya Allah banyak ayat kita ingati sejarah-sejarah bubuhan wali-wali bahari itu nah nang Sidin itu menundukkan binatang
Binatang itu tunduk. La ilaha illallah. Jangankan binatang, kitab. Tuan Guru Haji Ali Bayanan, Baisian murid Muallim Sunni, Baisian murid Tuan Guru Haji Qasim Sungai Kalang, Baisian murid Tuan Guru Haji Hamran Aspan, Guru Hamran, Baisian murid Tuan Guru Haji Ahmad Tabu Darat, wali-wali beritaan mursid nih. Nah, berkumpulan bebuhan murid nih. Berkumpulan sebelum guru datang, ini bepandiran dulu. Bepandiran mahadang guru membukai lawang. Kalau wah ini kada datang dulu muridnya maulitan tak kumpul keluar gurunya taklah sekira jangan bepandir macam-macam. Nah, maulitan dulu. Bahari kami mengaji kada kah ini dudukan dihambin lo mahadangi guru hanyar dibukai guru kita bahari. Nah, wah ini kan lain maulitan dulu ada yang dibaca hanyar guru datang. Kenapa orang pahuluan ini berucap kayak ini? Jadi orang pahuluan, orang negara ni alim-alimnya banyaknya yang mahir kitab tapi kada timbul lagi karamat. Ah berucap kayak itu. Ketika Tuan Guru Haji Ali ini keluar, ujar Sidin nang Sidin, ayo kita ke Pahumaan, ke tanah lapang. Bingung ay, murid ni rajin disuruh masuk ke rumah belajar tidak ada. Ayo kita ke Pahumaan. Sudah tuntung di Pahumaan berputar begini kami Sidin. Bakuliling bulat kan. Andaki kitab begini kami di tengah-tengah di Sidin. Diendaki ditumpang kitab di tengah-tengah dikulilingi berjauh. Tak koreng tuh ngejela. Tuh begini tegas orangnya. Jaga Sidin. Bersuara Sidin. Kitab di Sidin. Datangi ampun ikam masing-masing kita pai. Masya Allah. Sekalinya kitab ini naikkan. Tirabang. Tirabang kitabnya menuju ampunnya masing-masing. Begitu Tuan Guru Haji Ali-nya berparak. Tuan Guru Haji Ali-nya berparak. Jadi Tuan Guru Haji Ali memaraki lawan orang pahuluan yang bocap tadi. Orang negara ini banyaknya alim-alim tapi kada timbul karamatnya. Bersuara Sidin. Ini nang ngaji Sidin karamat orang negara. Nah, langsung menuju orang nang pandir tadi. Di mana Sidin mendengar? Padahal dalam kamar mendengar pandiran tadi. Beda diamlah begini kam. Ayo je Sidin. Nah, maka Tuan Guru Haji Ali ini berwasiat jangan apa karamat Sidin itu lawan anak Sidin waktu Sidin masih hidup jangan diungkai-ungkai aja Sidin. Sudah meninggal nih boleh aja kita nguyakan. Siapa namanya saya Tuan Guru Haji Zaid lawan ulun berkisah nih. Karena Sidin banyak mendengar cerita karamat orang-orang bahari. Insyaallah tabarakallah. Nah, jadi jangankan binatang nang punya roh, yang punya nyawa, benda nang kada benyawa pun menurut lawan para wali-wali Allah. Kenapa? Karena mereka bertutur para wali Allah ini berbicara bertindak tanduk mereka dengan menunggu isyarah dan ma'iyatullah kebersamaan dengan Allah dengan ilmu ma'rifah mereka. Ada kita bergerak dengan kehendak kita dan nafsu kita. Orang wali makan, mereka makan karena apa? Karena niat nang bagus. Mereka makan menunjuk mahadang. Mereka makan bukan karena nafsu sebagaimana kita makan karena nafsu. Kita makan karena lapar, binta kala. Bahkan kita bisa makan karena kada lapar, sudah kenyang tapi kepingin. Tapi wali-walinya Allah Subhanahu wa taala makan, mereka makan itu lil isti'an untuk menolong fil ibadah, untuk ibadah. Maka mereka makan secukupnya. Ada kita makan berlebih-lebihan. Kalau orang wali sedikit makan, kalau kita sedikit-sedikit makan. Ya kah? Orang wali sedikit minum, kita sedikit-sedikit minum. Orang wali sedikit pandir, kita sedikit-sedikit pandir. Banyak muntung rusak muha. Apalagi bebinian ampun maaf. Nah, dilajari ilmu ma'rifah ini yang dilajari oleh guru-guru kepada murid-murid khususnya. Lalu siapa? Bini Syekh Ismail itu belajar lawan orang wali, maka beliau pun juga menjadi waliyah. Walinya Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kemudian lagi dan binatang-binatang daratan menjadi jinak, mudah dipanggil. Binatang-binatang darat tu jinak, mudah dipanggil. Binatang nang menyarah lawan sidin. Kita jangan nang binatang, kita lalu aja kucing buka. Ngujar kucing nih jangan daging tulang aja dipelarnya. Allahu Akbar. Banyak binatang-binatang nang tunduk. Nah, tunduk lawan wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Cakanya ulun guru aja beisian ilmu nih binatang jinak boh. Lalu wai handak dunia aja pikirannya. Ya kelak. Iwak patron di aku jangan ini. Nah, jangan. Dan ditangkap dan keluar nur cahaya pada kuburnya menurut kadar keramatnya masing-masing. Di antara keramatnya orang wali kadangkala bisa bercahaya kuburnya. Di negara di mana nang bercahaya kubur? Kubah Ganal. Nang di sana ada Syekh Abdul Somad Jagau. Di makam sana ada Syekh Yasin, Syekh Azhari, Kiai Haji Khalil, dan masih banyak Tuan Guru Haji Yusuf. Nang bahari jar guru ulun, Guru Haji Saprudin memadahi dulu bila malam Jumat timbul tarang ke atas. Kalau kita demi ini kada melihat, aku demi ini kada melihat ay tagangnya, bukan tagangnya nang kadada, mata saurang nang kadep. Sebagaimana guru sekumpul ketika Sayyidina Khalwat melihat dua cahaya naik ke langit di mana di makam Syekh Abdul Wahab Bugis, datang cari Isidin, oh ternyata di makam situ naik cahaya Syekh Abdul Wahab Bugis. Nang di mana dulu guru sekumpul, disitulah Sidin menghafal tafsir Jalalain. Makhalwat di makam situ. Satu lagi cahayanya mana? Di makam Datu Bagul. Nang di mana Sidin, disitulah Sidin bersandar. Disitulah Sidin Khalwat di makam Datu Bagul tuh. Nang dulu ada pohonnya tinggi, ulun waktu 10 tahun telah silam tuh melihat pohonnya masih bagus. Lah, sekarang udah jumbang. Di antara kayunya itu di gemisam ulun tuh ada tongkat. Nah, itu kayunya. Lah, itu kayunya. Kenapa? Karena jadi penunggu makom. Kayu sandaran pohon itu kisahnya dulu. Waktu masih itu banyak orang mengambil tanahnya, menguit pohon tadi karena bakas sandaran guru sekumpul itu kayu bagus benar. Dibawa orang nang berdagang laris dagangannya. Dibawa orang mandi desa membuka aura pina wanas dia orangnya hirang aja tapi pina manis. Bejuran juga. Nah itu tuh kayunya. Handak kayunya kena aja. Kayaknya ulun pinta akan hadangi hulo. Kayaknya abang mun ada lagi kayunya. Lalu karena banyak saikong mahungkil tanahnya, saikong maribit, saikong maana udah nih lapar tahu ya. Himbah itu imbah. Rabah lah itu pohon. Padahal lawas banget pohon tuh. Itu kan cahaya naik ke atas tuh kisahnya, naik ke atas di makam mereka tuh. Itu sebagai penunjuk bahwa ini orang wali. Rabah tadi pohon, datang orang luar Kalimantan. Ini guru namanya Sahih, penjaga makam, pembakal sini. Datang orang luar Kalimantan. Kenapa membawa betikap? Diambilnya 2 tatak. Dibuat ketikap, malam pulang mengambil ini bepadah kada. Ini ngapa ngarannya? Umpat saruan surungannya sebungkus mengambil 5 bungkus ngapa ngarannya? Ngapa ngarannya? Kau ambil dulu aja, sudah kau ambil, aku hanya bepadah. Lalu diangkatnya kenapa? Waktu di perjalanan ini kan orang Banjar yang mengambil orang luar. Kan jalannya jauh kalau menuju tuh
Kenapa Jisidin set menghalangi api menyala? Udah kawal lalunya. Jalan lain pulang yang bersimpang, api pulang menyala. Lalu kabeliangan, maka malam nih sampai jam 2 malamnya kada kawal lalu menghadangi api tadi. Bepalingnya pulangan, limbahnya nang 2 bungkol limbahnya. Bepadah lawan tunggu makam. Ampun maaf, minta ridho. Ampun maaf, ulun membawa kada bepadah. Nah ulun bulikakan. Ucap curang. Mbah dilimbah bulik pulangan. Kada ada lagi api tadi. Lalu diulah tungkat tah. Itu sebahagiannya. Jadi tungkat itu ada 3, 4 kalau salah. Ulun penunggu makom, Habib lawan guru jaru. Nang beisian tah. Alhamdulillah takkan negara sebuting. Makanya bakawan lawan misam. Boleh menjepai itu menjepai misam juga. Apa gaya? La ilaha illallah. Nah, cahaya itu naik ke atas. Jadi di negara ini ada makomnya satu, itu nang tarang. Kan negara ini lengkap lah. Ada makom nang tarang buan walinya ya kubah genal. Tahu negara. Ada kubah dingin, ya kah? Di mana kubah dingin? Nah, sudah ada kubah dingin lah. Ada kubah surgituan. Surgituan ini banyak karamatnya sedin, ya kah? Masih banyak lagi makom nang harusnya kita gali. Ada nang makam wali ini kada bercahaya, tapi nang di makom ini keluar bepada. Aku orang anu bemakam beandak di anu. Di antaranya ada di Banu Hanyar. Pian pitanya ulun padahilah. Ini 2 laki bini wali lan waliyah nah. Pian sakena menjadi wali bebinian. Banu Hanyar itu ada parak pabrik bani. Lah kayaknya ada pabrik bani nang jadi sekolahan pesantren. Imbah itu di pinggir banyu ada langgar, kayaknya jembatan. Pintangan langgar itu ada gang halus masuknya ke dalam. Di belakang rumah orang itu sekitar 100 meter. Di situ ada makam nang besarubung kayaknya aja. Halus di situ 2 laki bini. Ulama nang laki hafal Quran, nang bini nang laki ini jadi wali gara-gara mengamalkan Al-Quran, nang bini jadi wali gara-gara jadi bini orang wali. Nah, mastur juga ada tahu lah kita. Nah, sebeteng makam nang kita ada tahu pin bisa ziarah lah. Kena bang, kita ziarah ikah. Kaina. Adangi hulu. Ulun bilanya dapat izinnya kita mah ilangi kita ilangi bila ada izinnya bisa. Ya kelak. Nah, teng makam. Kan di sini nih di antara karamat benyala. Tapi hati-hati jangan asal benyala aja. Bahari, kada bahari benar. Ulun lagi halus daerah sana tuh ada kuburan benyala. Dem hati bakar amat. Banyak orang negara jirah kesana mah ilange. Sekalinya napa? Bila palak maghrib cocoknya listrik tarang. Diendakinya bul ke atas kita. Nah, jadinya betali kabel listrik ke dalam tanah kuburan tak. Jadi bila mang cocoknya setarang pas pajah lampu kadep. Nah itu tuh hati-hati itu paslo gitu orangnya paslo tau lah paslo. Nah kalau ketujuh mentengin nang kayak itu ada juga dipadahkan wali undetangi pian undetangi. Ada wali harum ya di situ. Unhimpa akan sekalinya bila ada orang nak datang sidin bersembunyi heula kasasi di minyak harum. Harum je napa minglau maka panas minyak harumnya beralkohol padahkan wali lah lain ya kan. Aku jauh-jauh ke hutan mendatangi wali aja. Wali datang di mana? Baik nang nyata-nyata aja ya kalau baik nyata-nyata aja. Ada juga pian tuh wali aja. Terus lagi usahakan nah situ aja sudah nang nyata-nyatanya aja. Nang nyata-nyata aja walinya Allah akbar. Ada juga bebinian sidin ini mengamalkan Quran di pakapuran kuburnya mungkin dak madehi di dalam kubur dalam tuh benyalah juga kubur sidin
Apa amalan Sidin? Sidin bila jam 2 bangun mengaji, jam 3, jam 4 sampai subuh baca Quran. Lalu Sidin berucap, kaina jena barakat Quran nang ku amalakan ni anak cucuku kaina ada nang hafal Quran alim. Pas dia keluar cucu Sidin hafal Quran alim. Di pakapuran kecil tuh kuburnya. Di darat. Nah, ada juga benyala juga kubur Sidin tak. Tapi jangan salah paham. Menyala kuburanku. Itu menyala abangku. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi tarang. Jadi kalau orang wali nang hidup tuh sidinnya mencari sinyal di mana ada makam wali ketahuan toh. Nah, ini ngarannya karamat amrun khariqun lil adah. Kalau bicara masalah karamat jangan mainakan otak. Bila dimainakan otak kada main, kada karena sudah. Jangankan masalah karamat, bahasa cinta aja bila dimainakan lawan otak kada resok. Ujar lakiannya, aku tak bisa hidup tanpamu dek. Ujar bebiniannya, sama kak, aku ulun kada bisa juga hidup tanpa pian. Dahnya putusnya tak lain aja juga. Itu kan namanya bahasa cinta. Amun dimainkan otak kada resok toh. Ya kalau asik berbicara berdua, nah berayuan dunia milik kita berdua sayang ya. Ranjahakan tuang bica kalau bak taku bincul berdua. Kenapa mangnya ikam juga dunia milik berdua, aku di tuang bica di mana? Hah? Itu kan ngarannya bahasa cinta. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri. Nah, ya kah? Engkau bagaikan bulan purnama. Engkau bagaikan matahari cinta yang selalu bersinar di mana-mana. Itu kan bahasa cinta orang maulid tuh. Kada kawa dicerna dengan otak kita. Kada kawa. Allahu akbar. Kayak guru ulun bahari. Kerindangan lawan murid Sidin. Guru ni ahlul ma'rifah juga Sidin. Ketika Sidin kerindangan bepada Sidin orang wali, abah guru bakhit. Ya. Nampak aja Sidin. Ulun kerindangan ya haina. Lawan binian ya hai. Minta pang ilmunya. Kartas di Sidin. Kartas di Sidin. Iya tuh, ngaran kena debisan kartas irmas rokok. Tahu kalau bahari rokok adalah irmasnya kita. Dicabut irmas rokok itu dijuluk terus Sidin. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Un hafal bacanya, un hendak bacakan. Abu Juran juga pokoknya ini bilanya dibacakan bahaya. Kanak itu bang, sudah banyak nang buktiakan pian. Julung sin, bismillahirrahmanirrahim. Ini ijazah khusus saja, kada kawa ijazah umum nih. Bahari ada kalau gula batu cup nang betis itu ada kala. Nah, pengalaman lah. Wah ini ada lagi lah. Ada lagi lah. Oh, betis tuh bertahan lah gula batunya. Nah, lawan gula batu nang bulat ada kala. Becakan ngaji Sidin. Dibawa guru ulun ngarannya rahasia sini masih hidup lagi ngalih kena. Orang Subarang. Imbah itu masuk kakalas para kisidin murid Sidin nih. Hendak kaji Sidin gula batu. Padahal sudah tiap Sidin nih gula batu nih. Naran guru memberi sambut Sidin padahal nang mahandak ini bus bensau bari nyeklok. Bun bus nih toh. Sidin nih masya Allah sepeda buruk. Ya kalau julung Sidin. Naran paguran bersambutnya. Nah, imbah itu makannya bersuara guru kata-katanya kan aja. Aku hendak lawan ikam. Bila ikam kada hendak lawan aku, asa mati aku. Wah, aku tak bisa hidup tanpamu Sidin. Wah, kata-katanya itu ja dikucup oleh bininya nih. Apa habar apa kerindangan itu binian kawin. Jadi kalah nang lain dapat ilmu nih toh, dapat kata-kata nang kada masuk akal. Aku tak bisa hidup tanpamu. Padahalnya kalian tetap hidup ya guru ulun tak. Iya kan? Padahal buan guru bersaing toh. Menghendaki. Allahu akbar. Apa nang kita ambil?
Bila pian diberi orang makanan, sekira jangan karena ilmunya, napa sesarahnya lingkang, memecahkan ilmunya. Tadi misalnya pian diberi orang banyu nih, misalnya memberi, ya kalau guru genal kalau memberi misalnya, ya kalau. Jadi ini bebacaan lo, sekira ini kada bebungsu lagi bacaannya, ya nandak lingkang, kada berdosa kalau. Ada apa-apa, lingkang aja. Minumnya itu banyak, mesti dibaca akannya Yasin 41 kali. Kadang-kadang lagi lawan pian, paham lah. Kada payah pulang ilmu kok. Itu sesarahnya bebinian. Jadi jangan takutan. Bila orang beri terima aja. Atau misalnya pian gair, pian dan diberi orang makanan, kalau piannya mah ilmu karena pian kerindangan, julung lawan nini pian. Jadi nini pian nang kerindangan. Kada salah kalah. Allahu Akbar. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Minik nih. Ya Sayyidi ya Rasulullah. Nah, jadi itu karamatnya orang wali, seperti lampu, seperti keluar yang sangat harum pada liang lahat. Nah, tanda orang ini mati beriman, tanda orang ini mati beruntung, bau harum. Makanya kita bila ada orang meninggal sunatullah melikit dufa sekira harum, karena bila nang kada harum maharumi pakai, kenapa kesinduk juhnya maharumi pakai dufa. Di antara amalan para zakian nih, bila hendak para zakian nih, di antara amalan para zakian itu rajin-rajin berharum-harum dalam rumah, melikit garuk, melikit dupa di dalam kamar. Man taba rihuhu zada aqlah, siapa nang harum baunya bertambah akalnya. Makanya orang bahari bila kamarian kami sedikit dupa, tapi dupanya nang nyaman baunya. Itu diantara amal para zakian pian. Karena wangi-wangian ini mengundang malaikat rahmah dan mengusir jin-jin nang kada baik. Pian asal yakin selama ada minyak harum di kantungan, insya Allah jin tu kada mau mengarasuki. Itu diantaranya. Siapa di negara ini makom nang bau harum banyak, harum baunya banyak. Itu bubuhan lakian pernah ulun bawa ziarah nang bagiannya mencium kayak apa busuknya bau buruk di kubur orang nang kena azab. Aku nih ada nang hendak muak, ada nang langsung raum. Cuman beberapa menit dia mencium tuh. Allah, ada yang bau harum. Kalau ulun nih rancak mencium bau harum itu di makam Surgituan. Tengah malam ulun ziarah, kan kambang itu sudah keadaan lagi tuh. Oh, mendingur pian. Manggin tengah malam mulai jam 12, mulai jam 11 runyak ziarah sampai jam 12 jam 1 itu manggin betengah malam, manggin bau harum. Sudah kada sanggup lagi ulun buli kayak lagi. Satu kotan jual. Oh, surangan aja. Bisa mati surangan aku. Geger ya, mulai kulon ditahan lagi. Keharuman, ayo. Tapi bila kita lalu ke makam orang mencium bau buruk, jangan berkisah lah. Berdiam aja. Udah boleh tak? Kada boleh. Atau pada saat menabuk, ditabuk lo, tabuk makamnya nih, luangnya liang lah aja ditabuk. Imbah itu mencium bau harum tuh tanda nang meninggal bagus. Ada kan nang kayak itu banyak. Siapa biasanya nang kayak ini? Oh, bebinian lakiannya nang mentemui orang-orang nang ahli salawat. Bahkan sampai tanahnya bau harum. Hah? Siapa? Orang-orang nang ahli salawat. Kalau bebinian rancak bini-bini nang sabar menghadapi keluarga dan lakinya. Sabar nang bini. Nang laki kayak apakah sabar sidinnya. Nah, anak kayak apakah sabar, lihum senyum tetap melayani. Nah, ini biasanya harum sampai ke tanah-tanah ini bebinian. Makanya dulu ulun ketujuh ke kubur, kadang ulun bakarinah mat orang nabuk kubur itihi. Pernah ulun namuni orang nabuk kubur tuh di duko. Bertiga nang menabuk. Bayon datang nabuk krek dia berbunyi.
JP Sidin dah iya am Sidin napa julun cil tabele di Sidin nah diangkat Sidin anu apa ngarta bedanya ulin pusat Sidin nah nyekaring diser papan juga itu bela kita naikkan hulu Sidin santai yang kita berukuan beroko Sidin pernah beroko makan wadi sebiji mengopi orang Tuhan ini kata juga kokon kopi lah tuntong sebelum berkota bersuara Sidin empat bekitar pang kami nak berbuat nah boleh seorang Sidin tuh ulun tunggui biar ulun tunggui tuntong makan wadi prak andak Sidin pulang di TJP tadi kan jadi lagi kita bekitarnya rancak nang jun rancak lah pian kil kayak mana muni halah pada rancak di Sidin. Nah Pak Julun macam-macam di sini kota kami ada nang tulang sini ada nang tulangnya bersih di sini dapat ada juga. Nah di dukuh itu kan tumpangnya banyak sudah ada nang madahkan 5 ada tumpangnya situ. Jadi hitungannya anu ngapa rumah susun situ. Abu juran rumah susun. Ada nang hangit sin tulangnya, ada nang tulangnya bau harum jadi. Nah, di mana liang lahat nang bau harum? Di Pandansari. Ketika orang meninggal nak bakubur baparak lawan makam Tuan Guru Haji Ali tadi. Ditabuk liang lahat tanah tabuk. Masya Allah mendingur bau harum sampai ke tanahnya bau harum. Di mana makam Tuan Guru Haji Ali ini bau harum. Sampai tanahnya ini bau harum karena paparak situ mengubur. Allah Akbar. Jadi rata-rata jadi bagian penabuk kubur bila orang tuh bakubur parak menabuk parak nang wali juga di situ saalkah tenah nang parak nang sekitar 1 meter 2 meter 3 meter 4 meter sampai 5 meter itu di sini rata-rata harum tanahnya. Kenapa? Berkah si wali tadi di sini. Allah. Kita ini kayak apa kan yang lahat kita. Imam Sanusi dan imam kita Syafi'i pada sewaktu dikuburkan dan dapat terbang dari dan berjalan di air, yaitu jatuhnya pada wali Syekh Muhammad Saman dan Syekh Abdul Qadir Jailani rahimahullah. Dari Imam Sanusi Sidin lawan Imam Syafi'i itu sewaktu dikubur liang lahat Sidin bau harum. Imam Syafi'i kita sebutin ini nggak ada kaum amalakan ke Imam Syafi'i. Imam Syafi'i itu ketika Sidin garing ampun maaf wayah ini garingnya wasir atau ambien tatap Sidin belajaran Imam Syafi'i ini. Kayak apa parahnya penyakit Sidin ampun maaf ini bukan ini kisah meninggikan derajat Sidin. Ampun maaf jadi Sidin bila belajaran tuh beulah bangkok bakarinah dan Sidin duduk. Nah pas pintangan ampun maaf situnya beluang diluangi Sidin. Nang ampun maaf diandakin wadah dititikan lindir lawan darahnya. Paham lah biar. Bahari kan ada subtik ya pampres ya lah. Hancaknya ini kan kau bawa pampres lah. Nah, jadi Sidin beulah bakarinah bangku nang di tengah itu beluang nang diendak sini nang sekira titik. Jadi bebedah darah lawan nanah tuh keluar. Bayangkan kan. Kayak apa sakitnya itu? Tatap Sidin belajaran. Kawalah apa yang menurutin nang ini. Guru Munawar di Martapura beimpus tatap belajaran. Ulun marap dingin gin guring. Kita kayak ngapa? Imam Syafi'i lalu wajar liang lahat orang bawa harum. Imam Sanusi wajar. Kita kayak apa ya Allah ya Rahman ya Rahim. Madai orang bakaramat, madai orang alim. Gitu ya Allah ya Allah ya Allah. Nah karamat ini kada didapat amun kada alim beilmu. Syarat orang bakaramat nih maka pian mulai demini nang diutamakan ilmu nang dipandang tuh ilmu. Karena orang beilmu ini kayak apa hajanya wangal bakal lakuannya, insya Allah di akhir hayatnya barakah ilmunya itu nyaman dia taubat leh ilmu. Siapa lagi
nang berjalan di atas air, terbang dan dapat terbang di udara dan berjalan di atas air, yaitu jatuhnya pada wali Syekh Muhammad Samman dan Syekh Abdul Qadir Jilani Al-Jilani rahimahumullahu ta'ala. Syekh Samman bakoramat terbang berjalan di banyu. Mesti sama nih kada kegempangan si keramat si dinto, makanya guru sekumul tarikat Samaniyah lah. Datuk Kelampayan, kita untung Datuk Kelampayan langsung murid Syekh Samman. Syekh Abdul Wahab Bugis nang kubur benyana tadi murid Syekh Samman. Syekh Muhammad Nafis murid Syekh Samman. 3 di Kalimantan ini 3 murid Syekh Samman Al-Madani. Anum Jasidinan. Datuk Kelampayan kalau mengaji lawan Syekh Samman sudah wali 41 hari ini lawas mahadang mau minta petunjuk lawan Allah Ta'ala. Ketika Datuk Kelampayan nak mengaji lawan Syekh Samman itu minta petunjuk dulu mahadang dulu di Madinah tak sudah alim udah umur 60 tahun sidin. Datuk Kelampayan ya Allah Rahmanirrahim. Syekh Abdul Qadir ini mangginya karamat sidin beledung. Banyak benar. Syekh Abdul Qadir Jailani inilah nang menurunkan dzurriyyah, salah satu dzurriyyat bubuhan Wali Songo Syekh Abdul Qadir Jailani ini. Nah nang kaya karamat berjalan di atas banyu siapa? Guru kita nang di negara nang berjalan di atas banyu siapa? Tuan Qadi. Guru ulun mengaji lawan murid sidin. Murid sidin mengisahe. Jadi ulun mengaji lawan guru Ahmad Fauzan. Almarhum guru Ahmad Fauzan mengaji Tuan Guru Haji Abdul Muin. Almarhum Tuan Guru Haji Abdul Muin mengaji bertuan Tuan Qadi. Dan guru-guru di pesantren juga mengisahe. Ulun katuju bila guru-guru tahun takone siapa nang pian taho guru-guru bahari di mana kuburnya apa karamatnya. Ulun katuju nakoni nang kaitah. Tuan Qadi Syekh Muhammad Sarhasi seangkatan lawan Buya Hamka waktu mengaji di Mekah. Tuan Qadi ini bedang sanak lawan Syekh Muhammad Yasin, abahnya Ayah Halil, pengasuh Al-Ikhlas. Kan 2 kampung tuh, Pasungkan lawan Talok. Paramayan kah? Paramayan lawan Talok. Haur berseberang lah. Ya kah? Lawan Pasungkan ke Tongolola. Talok Haur lawan Paramayan berseberangan sungai. Ibuan dia tuh 10 lah, bubuhan surgi tuan juga. Bahari kan ada jembatan, katalah. Jadi bejokong, Tuan Qadi ini rancak mai lagi dang sanak, menyeberang di atas banyu berjalan. Karamat sidin, Tuan Qadi jarang bianzalah sama kamu Tuan Qadi tah. Ini barang nah Quran hafal alimnya Masya Allah luar biasa. Ini barang sebanyak aja. Allah Akbar. Siapa lagi? Kai Gapar. Waktu sedih nyaman beguntingan bahari kan ada kalau jembatan Andi Tajang Rahimin tuh ada bahari begitik lah. Antua tua mar tahu ingat gitik bahari. Sini penyubarangan juga sini ada tuh langgar gitik setah. Begitik nah nyebarang kayak Gapar nih kan ada nyebarang banyak nang melihat berjalan sidin takuni kayak pian merasa lah berjalan di atas banyu itu aku kada tahu itu banyu aja sidin ku lihat karatak di sidin ku jejak kayak taknya tahu banyu aku kada menjejak di sidin. Kenapa pada waktu itu kayak Gapar tuh asik dengan zikrullah fana sidin orang melihat itu nang mau lasin ampih beguntingan banyak orang beilang jangan di atas banyu. Pun bisa juga bisa sebenarnya pakai jokong. La ilaha illallah. Amun nang kada kahujanan tuh banyak. Nang kada kahujanan tuh banyak. Tuan Guru Haji Yahya tuh kada kahujanan. Jadi termasuk juga nang liang lahat bau harum tuh kubur Muallim Samsun itu ketika ditabuk. Nah keciuman lo kan parak lo lawan Mintu Hasidin. Lo bau harum juga itu tanahnya. Tuh nang menabuk nang berkisah lo mengisahkan tak. Kada kahujanan, kada basah itu banyak.
Kenapa jadi sidin tuh bisa bakaramat? Karena ilmu. Minimal mereka mempunyai ilmu ma'rifah. Salah satu tanda orang baisan ilmu ma'rifah itu adalah orang yang paham dengan kehendak Allah, bukan kehendak dirinya. Orang yang mengerti dengan takdir Allah, bukan mengerti dengan kehendak dan kemauan dirinya. Contoh, hujan ari senyum sidin padahal tatapasan belum kering, padahal pacangan dipakai isok senyum, alhamdulillah di sini hujan turun rahmat, berarti rahmat yang datang lawan sidin. Bemasak sudah, memanggang iwak sudah di dapur, bayi hendak maangkit tinggalkan satu mat mengot nasi, tanggung kucing iwak haruan, senyum sidin, alhamdulillah di sini rezeki kucing. Kada apa-apa, ini orang makrifat. Menurang kada makrifat, pian parut lapar, cacapan sudah siap, cacapan siap sudah, lumbuk sudah berpitik, bayi hendak mengambil, tanggung kucing, sangit sidin, kucing dipanggang sidin. Orang kada makrifat, kucing panggang sidin, ikam gantinya cingai aja. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah itu tandanya orang yang bertauhid, mengerti. Maka kita belajarlah. Kadang kau pantir lagi pian, kehendak ampunnya jin aku hendak kai, tapi napa apalah daya aku gin kada hendak jisidin, ini dah kehendak ampunnya. Ulun tuh didatangi oleh orang hamuntai garing sidin, mata kata melihat, awak uyuh. Napa julun pian, alhamdulillah jin khairi insyaallah, kehendak Allah Ta'ala aku kayak ini, mata jin sudah 2 kali operasi aku kada tapi jelas melihat kehendak ampunnya, baik haja Allah Ta'ala maandaki aku nangkani. Masya Allah, tersentuh hati ini. Mampukah kita demikian? Ini buah daripada ilmu tauhid, buah ilmu ma'rifah. Dan pesan guru ulun, mengaji ilmu ma'rifat, mengaji ilmu napa haja, ma'amalakan amalan ngapa haja, beribadat ngapa haja nang digawi, jangan untingan hati itu hendak bakaramat jesid. Kenapa guru? Karena karamat itu hanya hiburan. Sitrul aurat wajib, wa sitrul khususiyah aujab. Menutup aurat itu wajib, menutup karamat, menutup khususiyah itu lebih wajib. Tetapi aurat karamah itu bisa diungkai bagi orang-orang nang sidin sayangi. Untuk apa? Untuk memberikan manfaat bagi orang yang dinampayakan sidin. Maka beruntung orang-orang yang menemui dan menjumpai karamat wali. Sebagaimana para wali songo, ulama-ulama kita bahari menyampaikan agama, menyampaikan dakwah, keluar karamat sidin, ini laksana mukjizat. Untuk apa? Tabligh, menyampaikan agamanya Allah, sehingga orang yang melihat karamat tadi beriman, mau beramal, mau mengaji dan menuntut ilmu. Apakah kita kadang memperhatikan bagaimana Sunan Kalijaga sidin mau bertobah mengikut kepada Sunan Bonang setelah sidin melihat karamatnya Kanjeng Sunan Bonang. Jadi mun kita nih melihat karamatnya orang wali, ikuti sidin bujur-bujur. Kita ini deminana banyak benar melihat karamatnya guru sekumpul, umpati sidin apa gawe sidin, ilmu, amal, ibadah, tauhid, tasawuf, fikih. Entaklah jelas toh karamat sidin. Allah. Itihi pulang murid-murid sidin. Bagaimana guru zuhdi Allah berikan kemuliaan, guru kafuh, guru dana Allah berikan kemuliaan, dan banyak lagi murid-murid sidin. Nah, jadi sidin jangan maunting karamat, karena karamian itu cuman mainan di sidin. Waktu itu ketika ulun mengaji belajar ilmu makrifah lawan guru, kena aja kalah jasidin. Orang yang belajar makrifat ini nah jasidin, akan Allah beri 10 kemuliaan, karamah dan keistimewaan jasidin. Di antaranya kena jaga inya banyak didatangi orang ke rumah nang orang tadi minta pendapat, minta petunjuk lawan orang nang makrifah ini. Begeritik hati ulun,
Cah julun aku nih belajar makrifat kada mungkin orang datang ke rumahku minta benyok julun dintah. Mau lagi kekanakan. Belajar sidin pak. Berucap guru nih jaka aja sidin. Aku bertaan nang menambah orang bahasa kita nih. Ku julung lawan ikan bertaan. Aku ampih jadi sidin. Sudah tuntung lalu dilajarisin mau berarti orang kesurupan dan lain-lain tak koreheng. Kamu ada percaya kalau Jasidin dalam hati bahari Jasidin berdiam ayo. Nah artinya apa? Jersidin tadi mengaji tauhidkah, mengaji napakah? Penting kaji amalakat, jangan maunting keramat, jangan maunting keistimewaannya. Nang kita cari itu apa di sini? Ridallah, keridaan Allah Subhanahu wa taala. Buat apa gunanya bakaramat mun Allah taala kada ridha? Mana guru jah orang bakaramat Allah kada ridha? Mbah Bal'am bin Ba'ura bakaramat. Ya kah? Dan wali-wali nang Allah taala kada ridha hanya satu kesalahan, Allah cabut keramat sidin, mati dalam kan kada beriman. Jadi nangaran kita jatuh apa? Al istiqamah, istiqamah fil ibadah, istiqamah fil muraqabah, istiqamah fil musyahadah, istiqamah fi dzikrillah. Istiqamah menuntut ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Itu nang kita cari. Mudahan kita diridai oleh Allah. Qabul hajah dunia wal akhirah. Selamat dunia wal akhirah, mati beriman, husnul khatimah, surga bi ghairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Min tahal ridha. Al-Fatihah.